Ama acu aɣ-d-yenna tura, acu aɣ-d-yenna? Aɣ-d-yenna aql-aɣ dagi, dadda-tneɣ, ccix-nneɣ Ṭaleb Ṭaher, ad t-iṣun Rebbi, ad t-iḥrez Rebbi, ad t-iḥrez Rebbi ayen i yettmenni. Ncallah ad d tafat, les artistes akk daɣen. Lɛeslama-nwen dagi ɣur-neɣ Zemmalt, mreḥba yes-wen. Ncallah ad d-tuɣalem kan akka, aql-aɣ nettemɛawan akk dagi-nneɣ. A Ṭaher, azul. Aǧi ad nẓer Massi-agi, acḥal-agi ur t-sɛiɣ ara. Zeɛma ur xellṣeɣ connecté. Dihin, lgaṭu d werfeɛ-is. Dagi, akken xafi. Action. Win akken akka. Imergazen, imergazen. A Massi, a Massi. Ttqlaben asidis. Waṭas. Ḥrasen, ḥrasen s uqlab-inu. A Massi, imergazen. Ttqlaben akken ijimer, ma zlun, ma maksum-is akken i yettuɣal. Hada neqleb, hada neqleb, armi yedder, hada neqleb, hada neqleb. Am dagi neqleb. Aḥna yettfakka, wa. Yettfakka war akk idis akk. Ha? Ayen ara rwiɣ, jamais. Wa d iqleb am servita. Nekk ur tesɛi ara ayen ara rwiɣ. Ayen akka yerwi. A Massi, imergazen, amek imergazen? Ayen ara terwiḍ, ayen akka yerwi. Imergazen, amek? Ah, fiɣ wara. Neɣ ayen akka yerwi. Ayen ara terwiḍ, acu akka? Mélanger, kter-as neɣ kter ara. Ma wala yusa-d yerwi, ifuk, akka yerwi. Akka yerwi. Akka s-deg. Akka deg tagwart tdubba. Ad taɣeḍ asma belli ḍal. Ad taɣeḍ baba ibubba. Teqqareḍ-id di la ḍawra, netta mazal akk. Ad iḥrez Rebbi, ur d-iskar bini. A Massi. La, ad iḥrez Rebbi. Tata. Ana. Tsenṭu-agi neɣ? A Massi. Acu ad d-tiniḍ fell-as? Acu ad d-iniɣ, d aqcic lɛali, un bon comédien. Et c'est une future star. Future génération. Ar zdat, meqqar xerṣum, si on a perdu beaucoup de comédiens, des Algériens, aṭas i yemmuten, di Leqbayel, meqqar ad d-tekker la génération-agi, mačči meqqar. Qqaren-as ineggura ttɛassan. Très bien. Akken s-qqaren. I kečč a Massi, acu ad d-tiniḍ i ṣṣḥab Tizi Wezzu? Ad d-iniɣ ṣṣḥab Tizi Wezzu, neɣ ṣṣḥab n Bgayet, neɣ ṣṣḥab n Bgura, lmuhim kan idammen-nsen d izeggaɣen. Lmuhim d izeggaɣen. Ah, ma beddlen kan idammen, dinna kan tawaɣit. Ma xuṣṣen ad sen-d-fkeɣ kan acu. Ncallah. Llan aṭas. Llan. Llan, ulac. Ad iḥrez Rebbi akk Leqbayel, awal deg wawal, akken ad yili wawal, axaṭer afus deg ufus, yeqqers ufus. Wallah, zma ak-d-ifk yiwen afus deg ufus, la liga, après liga, l'accident, ad d-yečč afus-is, tuɣal d tawaɣit. Awal deg wawal, akken ad yili wawal. Aql-ik tettmuqul, ma même l'accueil-agi mi d-wwḍeɣ akka nekkini ɣer Tezmalt, yeɛni, wallah, d abrid kan i d-ɛeddaɣ, acu, Selamek. Mi d-ɛeddaɣ akked Samir Buɛqli, nɛedda-d ɣer yiwet l'association akken, avec l'accueil vraiment chaleureux. Je suis vraiment très content. Ssawalen-iyi-d akk les jeunes, beddeɣ-d akk yid-sen akk cwiṭ irkelli. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt-nwen, ad ken-iḥrez Rebbi. Lawan i k-yehwa d-as axxam d axxam-ik, tazmalt d tazmalt-ik. Très bien. Isem-is, isem-is? Tazmalt d tazmalt-ik. Tazmalt d tazmalt-ik. Tazmalt d tazmalt-ik. Tazmert-ik. Xtar tawwurt akk theggiḍ, ddunit akk, ddunit, ddunit kan. Oui. Mi ddunit n ṣṣeḥḥa attan dihin. Anda? Dinna. Ddaw wakal. Ddaw wakal. Ddunit. Ama ça m'a fait plaisir mi ken-id-mlaleɣ. Nehar ferḥeɣ leḥwayeǧ. Ṣaḥit. Ad ten-nawi d iṣurdiyen-ik, nenna. Ulac anda nara, ulac uɣilif. D lkunt kan axir, d lkunt i tt-yettlɛaben. Akken ḥerz Rebbi. Ma ḥwaǧ ma aql-aɣ dagi. Tanemmirt-ik a Massi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.